Хакас драма театры алаахтыртхан «Хархулу» тіп хормачы ойынны чон хайиина 1942 чылдаң пеер сығар парир. Пастап аны режиссёр Иван Самохвалов, 1945 чылда автор Александр Топанов позы турғысхан. Александр Михайлович ойынға пір ле тӱзедіг кирбеен. Хакас чонның оңдай хылиин матлама кӧзіт пирерге харызып, матырлар омаларын читіре тоғын турған килістіре сӧстер хозып одырған. Пастағызынаң ох сығара алаахтыртхан «Хархулу» кӧрігҷілер хайиин тың тартхан. Илбек Ада чаа соонаң пеер чонның хынған ойыны 12-14 чыл пазына хатап сығарылча. Хакас драма театры пайрамнығ чылында, ол 6 ноябрьда 1931 чылда тӧстелген, кӧзеңні пазох пу кӱлкістіг ойыннаң азарға тимненче. Амды аны режиссёр Юрий Майнагашев турғысча. Ол чонның кибірлерін артыс саларға кӱстенче. Кибір ол кибірдең хайдар паразың анаң. Аннаңар мин сағынчам, кибазах тонанчых ол пісте поларға, пістің паза хайдағ ойында кӧзідібіс пістің кӧгенектерібіс, ниме, платтарыбыс, ниме, кибірлерібіс, пос та ойында. Пу ойынға кӧглерні пастап Александр Кенель, анаң Георгий Челбораков, соонаң Татьяна Шалгинова пасханнар. Наа читінҷі ойынны «Хазыр суғ» ансамбль кӧглернең чазапча. Халғанҷы постановкада чиит артистернің парчазы даа араласча. Оларның пірсі Александр Асочаков ойынны школада ӱгренген туста кӧрген. Амды позы ӧӧн матыр аңҷы ӧҷең омазын чайапча. Піс прайзыбыс аалдаң сыххабыс, аннаңар піс ол чуртаста прай кӧргебіс, хайди ол прай ниме ирткен. Покос нимелер, аалдағы кибірлерні прай пілчебіс, аннаңар ойнирға нигізі арах, че репетицияларда пірееде аар пол парча тоғынарға. Алаахтыртхан «Хархулу» ойын сценаа сығарылғаннаң пеер 70 чыл иртіп парды. Пу тустың аразында анда араласпаан артист чох таа полар. Россияның саблығ артизі пастап хыстарны ойнаан, анаң Тырлоснаң Хорданың рольларын толдырған, амды Хомырыхты ойнапча. Пу Топановтың чалғыс ла мындағ улуғ ойыны, а піс, театр аның адын ал чӧрчебіс. А пу ойын чох поларға кирек чох пістің театрда. Минің андағ сағызым. Аннаңар мин прай кӧрігҷілерді хығырчам, киліңер, ӧрініңер. Хакас драма театры танығлығ чылға чарыдылған сезонны 11 ноябрьда азарға тимненче. Ойынға хакас кибазахта килген чонны тикке кирері кӧріл парған. Тун ойын соонаң алаахтыртхан «Хархулу» аймахтарда турғызылар.